En við vildum líka á sig, þú vildi taka markvörslur FH. Nú spilaði Jón fyrri hálfleikinn, var mjög góður, Danni spilaði seinni hálfleikinn og það kom kannski einhverju óvart að Jón skildi ekki líka byrja í seinni? Ég held að það komi öllum óvart og þeim sjálfum líka því að auðvitað Danni búinn að vera góður í seinustu leikjum en Jón Þór með 37% í fyrri hálfleik og mér fannst að taka allt sem hann átti að taka pluss bónusbolta í rauninni í fyrri hálfleik. Hann var góður En ég meina Danni kemur inn í seinni hálfleik og verður bara svipað. Hann byrjar aðeins erfiðlega en svo kemur sterkur inn og þeir eru að vinna upp þetta 8 marka forskot. Þeir hafa alla burði til að vera svona besta markmannsteymið í deildinni. Jón Þór náttúrulega bara að vaksa gríðarlega inn í þetta tímabil og Danni svona að læra að bakka hann upp og vera klár þegar á reynir og nú er hann búinn að vera í undanförnum 3 leikjum bara mjög svona stöðugur og góður þegar hann er inn á vellinum og er að verja og bara þú veist, þeir báðir einhvern veginn yfir 30% markvarslu. Þannig ég held að sé að finna jafnvægið í þessu hvenar og hvar liðið þarf á þeim að halda á. Það er einhvern veginn, finnst mér svona gott að sjá og sterkt upp á framhaldi fyrir FH. Við ætlum einmitt að skoða hérna tölfræðiskilti yfir þá 2. Þeir eru náttúrulega frábæri þarna gegn fram. Það er þetta prósentan held ég að sé öfug. Ég held að Jón Þór hafi 36,4 og Danni 30 leik. Markvarslan í vetur er þannig að Jón Þór er með 35,4% og Danni 31% og þetta er besta markvarsla FH er með bestu markvarsluna á tímabilinu prósentulega séð. Og það sem maður vill líka hrósa Jóni Þórarni fyrir núna, hann mætir inn að leik eftir að Daniel spila seinasta leik með Danna andadóni í hálsmála á sér og hann er ungur markmaður nýkominn í félagið. Hann fer samt bara upp í Úlfarsárdal og verður 37% og bara peppa Danna í seinni hálfleik Og bara að Danni sé ekki að brotna heldur. Vaxinn í tímabili er líka rosalega mikilvægt fyrir FH-liðið. Því að þessir ungu strákar þurfa svo sannarlega á því að halda að markvarslan sé góð